Iko mungkin cinta babak satu, sampai di hati kahinda saragi takui den isu amba usai jo tangi. Gamang jo ayam mato taura rusuh hati den kasia ko pacara den kampu aju jalan carito di ujung kisah kok lai manuai sana. Udahlah biasa babuai sana baale jolapi ame nanden takui kan rang tuong udah mana ruah baten usah ditanya hanya kau udah suka bertaruh juang di ujung jalan cinta nan mana. Rusuh hati den kasia ko pacaran den kampu aju jalan carito di ujung kisah kok lai manuai sana. Takui kan rang tuong udah mana ruah baten hendak cinta denai usah ditanya hanya kau udah surah den harok juang di ujung jalan cinta nang mana den harok juang di ujung jalan cinta nan mana. Oke, satu buat tembak.